it'll be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. For one so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From this day on, now. Birthday from Tita Vic. Wow, naging Tita Vic. Happy birthday, Martin, and congratulations. Tita? Love. Love May me. heart ka sa hook. Love Tito Pating and Tita Vic. Happy 25th birthday ko dito. Yan eh. Happy 22nd birthday. Thank you, Tita Vic. Tito Pating. I love you. Wow, boys. Wow, may pangkumbaga. Boys. Tita Vic? Wonder man kita man na. Wow! Boys. From Thailand naman ni Guru. Ano na to? Ano? Germany o Swiss? Pagi minasakto sa Ay, kung makakatawa Ako ka namin, no? Tatlo nga, adi. namin na tila. Germany. Okay, vlog Audrey. Ako ni Guru yan. Kung may alam ka man na iya? Wow, bilang. Namin. Thank you. Pangburakay ka natin. Hindi na palindugan, hindi lang pagka-Thailander mo Marta. Pia, I'm so proud of you. Love you. God bless. Inday Pia. Tapos yung isa pagin. Martin, congratulations and happy 22nd birthday. Thank you, Day. Bengin naman na. Wow! Wow! Nakadampaw ka. Balay ka fishing nga, malang pang firme ba? Huli, ay Day ma-fishing to, di ba? Thank you, Day. Ano? Ako may harap pagin. Ano, pagit naman necklace siguro. Silver na cross. Thank you, Day. Thanks, Day. Sa pantasin mo. Live birthday ko pala itong nganta. Kaya pa, pagit ba? Grabe. Sabi sa Bia. Hello po dyan. Wow. Amen. Amen. Father. Sige. Wow, grabe. Magkabi si Bea ba? Wow, one. Doon din yung dayo. 2,000. Wow. Ako po. From Andrea. Andriana. Andrea. Naman, sa ilang mo na din. Bakit mo? Pwede na to. Thank you, Nay. Aray mo pala kanina, hindi lang Marta. Kasi ano na nga pala, nakulunod din dayon. Karoon lang. Biro mo na? Oo. Meron na. Tatlo na kay Martino. Wow. Para ba yan Martin? Sa Mart. Lalita lang sa ano, hindi ko sa mga Brit, iba no. Ari. Kaya din ito ka makapal. Basta kita Jo, ano yung isang yun yung Kamaya nga lang. Wala lang anay. Ari from Tita Joanne and Toalan. Thank you. Hari dia. Wow! Kasi na niya. Tita Joanne. Marami. Wow, kanami. Puro estetic. Wow. Thank you Tita Joanne and Toalan. Rami. I love you. Ito. Ari from Lula Esteem. Lula Arman. Ay, Lolo Arman. Congrats and happy birthday, Martin. We love you from Lolo Arman and Lula Esteem. Thank you. Alam mo ba? Wow! Sa una sa ako lang birthday, muli pa sila. Kapag-usi. Wow. Marami. Thank you. Thank you, Lula Esteem. Ari from Tita Kaning-Kaning, Suwaiken, Ayan, Samsung. Perfume. Tatlo ko dito ba? Bawa, iba. Ngayon ang kokaw. Ang kokong ano? Ay, ito na, ilong na.
Martin. ilong na. Coco Martin eh. Thank you. Ay, abot na lang gid ya. Sige na. Sana. Ari, alin kay Tito Totsi. Wow. Okay, so. Happy birthday, Martin. Love, Tito Tots. Thank you. Ako wala. Thank you, Tito Tots. Yun na to. Sakit mo, sakit. Ako. Nami ba? Thank you, Tito Totsi. Dito to. Wala din na ako doon makao. Maralo na kasukwati. Pero, Ari, alin sa pagpasok. Congratulations and happy birthday, dear friend. Love you from Princess Ang Pilina. kalaki. Thank you. Princess Kulina. ang biscuit. Thank you. Ay, Kaya mo ulit. ito ko na ako. Pagkito. Oh, may tayo baklo. Wow, nakakagilo. Wow. Puro brown na lang, no? Ano na ako rin? Kung brown mo. Wala na beer mo. Wow. Thank you, sis. Love you. Pipili na alin. Oo. Nabili ko ang karton siya. Love you. Yeah. Ang may feelings, babe. Ano ba mo kay Pilina? Thank you, sis. And Ano? more bardagulan to come. Love you. Love you. Ang may feelings. Are, to Martin, happy birthday and congratulations from Tita Cleo and Lola Luli. Thank you sa inyo, Tita Cleo and Lola Luli. Ako na po ba? Abaw, ha? Fresh from Uniqlo. Wow. Wow, thank you. Dami no? Dami na kulay. Alin sa parents to mommy and daddy. Martin, happy birthday and congratulations. We love you so dearly. Love mommy and daddy. Thank you lahat po Hindi na nakaroon sa ako niya kay Takso na yan. Wow! Wow. 1, Kamay, ah. 2, 3, 4. Bawal pa ba? Ari kasi naman. Kay Kwani. Kay Long. Hindi ah. Okay, Amo long na seat to pa. ah. Ito yung kay long 1, 2, 3, 4. Hindi ah. Bawal pa 100 bucks. Kasi may kaligula nga. Kita joke. Ay, George. Si ate, anong gatag niya ate? Si Ay, oo. Basta si ate. Alin kay ate Alan. Thank you. Hindi ah. Punta sa Western. May mayaman ito Dili ang ko ako na tako po. yung bunga, no? Mayaman ako na po. Aria Martin, congratulations and happy birthday. Love, Mama E. Thank you, Ma. Daw ka ba? Wow, 100. Ayan lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ay, Mama F na. 10. Wow, 100,000. 100,000. Thank you, Ma. Road 1 million. Hindi kami sa bangat daw pa. To Mark, happy birthday and congratulations. Wishing you more success. Tito Oscar. Tuka. Ay, uparuhan. 5, 6, Ay, ba, ako na 7, nabigyan. 800. 800 ya Thank po. you. Naki Gani. 88 ka man. Ari mayon mga alam. Martin, congratulations and happy birthday from Roy. Ay, lang ka Thank you, Dong. Ay, naman niya ako. Wala ka kay Sumela. 1, 2, pao, 30 mil. 30,000 30K ba? ha. Thank you, Long. Alam mo nga naman ako. Ano yung hagi mo? Wala. To Martin, happy birthday and congratulations. God bless you always. From Tito Efren, Tita Jo, Brown, kumurot. Kapulot, Tita Ellen, and Josel, and Tito Makmak. Thank you sa inyo. Thank you. Teka. Teka naman patanya. Pao, Shinmel. Grabe, 100,000. Bill naman. Ikaw din. Bill. Thank you. Nakara naman ng ngalan. Wala nga lang. Kay tabi. Hindi, kita big siya rin. Ano ang ngalan niya? Wala nga lang. Tanda, sulo kasi ang sulo ng ngalan. Mo nga. 1,000. Oh. As tununong ko rin eh. Tununong. Ay, oo. Tununong. Tununong, thank you so much. Tao, ang duwa ni ka 500. Ara 200 ang isa na. Isa Ay, na kay kay ito na store. Wow. Oo, ito na store. Ang isa ka, ang ineng, alin ito na store. Thank you so much. Isa. Ang isa kasi. Ay, ngalan. Ay, minsan talang na ako na kambyo ka Kasi no, nakagap ko si mo kagapon pag daw. Ano na?
Ako daw siya. Ay, oo! Kayo yung pangyaw! Oo. Ako nunoy, Thank tinuloy. you to Pangyaw and family. Nunoy na, ano. Pangyaw. 500 mo naman. Tama na ni kwarta ni. Sinakyan. Maria. Sana lang. Martin, happy birthday. Love kita, babes. Kita, babes. Ari. May plakasin ba? Ari now, Mark. Happy birthday. Happy 22nd birthday and happy graduation. Love, Tito Nilo and Taiba. Thank you, Taiba and Tito Nilo. Wow, thank you, 50,000. 50,000! Wow! Regalo, hindi basta-basta. Dad, may tag 300,000, 500,000. May plakasin ko lang ni. Kaya 1 million Regalo na. ako ni Mami na. Ano no? Yun ba? Wala libita. Dali, bilang yun yung aton, guro. Ako ko yun. Happy birthday, Mark. Love, Tita Mai and Anya and Tita Wow. Nis. Kaya niya, ada niya. May. Eh, Wow, 50,000. Pagin, grabe. 50,000. Kagariya kita ni Isa, ganiwo, nga letter. Oh. May labitan pa. 2 pages. arap na sa vlog. Ara, isa vlog. Thank you, Tanisa. Love you. Wala pa, kaya siya na yung ano ni Marcy. Alin sa paghimo kay Mark. Aray sila ako. At kumo. Ay, may ari pa. May isa pa kang pao. Oh, yung pau pa? Ano na Ano yun? naman? May ngalan. Kasi ako na. Uy, 100,000. May ninong slow mo na. Thank you. Kasi mo na sa Hindi dali. ko ariyo na nagtatago ng imposible. Ang kabuya lang nang ginalapit ko niya ka. Sino naman? Bawi ko na lang ko no. Sila pa rin ako. Ala, gali ka pa ba tayo? Ikaw niya pala makatundong. Uy, hindi na munod sa mga no? To Martin from Tita Ten. Thank you, Tita Ay, Ten. kanta tayo. Gian. Yan eh, Tita Gian. Gian. Parang ko kasi po. Wow, grabe. Oh, 200,000. 200,000 bakit? 200,000. Thank you. Aria, Lele Kai, Tito Ray, Tita Jo, Wow. Tito Ray, and Lakdo family and Salty. And Tito Ray family. Thank you. Thank Wow. you. Wala ba ako? Thank you. Tapos ako na ako. To Victor, Angelo, Cass, thank you, man Cass. Si Andrea. Cass daw. Yan eh, si Cass, oh. Ay, pakita na eh. Yo, si Cass. Sige, sige, pate. Thank you. 1, 2, 3, Ama. 4, 5, Wow. Laba niya ako. Tutuloy ako na ako. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1,000. 3,000, 3,500, Apit ako po dyan ibigay kasi. 1,000, Apit kasi ay 5, 6, 6, 5, 7, 7, 5, 8, 8, 5, 9, 9, 5, 10, 10, 5, 11, ay, 11, 11, 5, 12, 13, 14, 15,000. Thank you. 1.5 million. Gapon, nga raw ka na kasi gapon. Thank you, Tito Ray's and Tito Ray family. Thank you. Meron ka pala diyan. Yan eh. Alin sa Chicago family, our dearest Martin. Happy birthday and congratulations on your graduation. We love you so much. Love from your Chicago family. Thank you, partner Mambod, sa Dichito, Tito Evelyn, Tita Bri. I love you all so much. And kabay pa nga huli na kamo subong a year. Karawin na po tanan mag-Christmas. Thank you. 1, 2, 3, 4, Kailangan mo lang rin masay. 7, 800,000. Thank you. Love you all. Ay, very good ha. Thank you. Thank you. Ay, kayo sa amin. Love you. From Tita Paneng and kids. Thank you, Tita Paneng and kids. Anong bali tapaning nilisi mo? Ah, Ano?
Ay, tita paning. Kamaya man kami, andi ko na ang gift nila. Ikaw mo na may ate, tingnan sa sulod lang ma. Lalo lang. Sulod na di mo na tingkod, pero di mo sulod lang mo. Dan dapat ako na mabinit. Meron ng kulit. Bigyan ng Jepen. Ako, ay kalahati. Bigyan ng Jepen. Dito before birthday guys. Thank you. Thank you na Thank Jepen ulit kay Gina. Ace, Nunoy, Sena, and Wendy, and Edwin. Thank you. Ang dami. So, and Duta, kung nag-ibaw. Aria, Lenny, Kai, Timber. Thank you, Ben. All night. Laga, Tasun. Din sana. Ah, again. Happy birthday and congratulations, Mark. Love you. Love, Timber. Wow, Timber naman po. Grabe. Baka namin sa talo. Kay Mart, bagay ito ba? Mo kay Mart. Ayun, ano to? May 50 ka ron na. May dayaw, may dayaw. Ah, Ayaw, ay kalot natin no. wow, Timber naman. Ang dami. Ang kulit. Veteran. Yan ang Los Angeles. Bagay sa bayo na yun. Thank you, Ben. Love you. Wow. Thank you. Ari, alin kay nanay. Ang classmate ko sa third year at sa fourth year. Thank you, Nay. Ay, niliway ko na bakal. Eh, city ba? Alam mo, kasi ano. Wow, perfect. Thank you, Nay. May damo sa dyan eh. Maglalakad. Ay, nakagalagad. Ari, Ay, lain na. okay, Nay. Marami siyang Thank you, Mr. Lahat. Tita Candy and Baby Toto. Okay. Kay Mart, bagay sa brown mo to. Gina Kuya Mart. Bagay Kuya Mart sa brown. Mabayo. Sina. Bawat 10, 100 na 10 na. Diwa na. Thank you. Bagay mo din sa ako. Dami na namin. Wow. Bayo. Ano, Ay, grabe bayo. po. Black and white. Ang ginero Ay, yun. tingnan na. Wow. Bebe. Bawa ka na. Good friends from Germany. Ganyan. Ay na. Ang ginero yun. Thank you. Hello guys, I would like to thank everyone who took time and effort to celebrate one of the most happiest moments of my life, my graduation and birthday party. I love you all and keep safe everyone. Bye!